Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me āvuso saṅgho, ajja pavāraṇā paṇṇarasī, ayañca bhikkhusaṅghassannipātato bahutarā hoti. Sace ekeko bhikkhu paccekaṃ paccekaṃ pavārissati, amhākaṃ pavāraṇākammaṃ aticiraṃ pavattissati, mālikā ca therā ciraṃ nisīdituṃ na sakkhesanti. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho samānavasekaṃ pavāreyya. បពិត ព្រះសង្ឃដ៏ចម្រើន សូមព្រះសង្ឃស្ដាប់ខ្ញុំប្រកាសណា ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃបវារណាទី 15 កើត ក៏ប្រជុំភិក្ខុសង្ឃនេះច្រើនហួសពេក បើភិក្ខុមួយរូបមួយរូបនឹងបវារណាដោយខ្លួនដោយខ្លួនទៅ បវារណាកម្មរបស់យើងមុខជានឹងយូរណាស់ត្រហើយ ទាំងព្រះថេរៈចាស់ចាស់ទាំងឡាយក៏នឹងពុំអាចគង់យូរបានឡើយ បើបវារណាកម្មមានកាលសមគួរដល់សង្ឃហើយ សង្ឃត្រូវបវារណាជាសមានវសិកា គឺតាមលំដាប់ភាសាតទៅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅghaṃ āvuso pavāremi, daṭṭheyya me sottheyya me parittaṃ, kāyameva taṃ samantā kampaṃ apāceyya, passanto parikarissāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āvuso pavāremi, daṭṭheyya me sottheyya me parittaṃ, kāyameva taṃ samantā kampaṃ apāceyya, passanto parikarissāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āvuso pavāremi, daṭṭheyya me sottheyya me parittaṃ, kāyameva taṃ samantā kampaṃ apāceyya, passanto parikarissāmi.